enterré vif. Homme, imagine-toi qu'après un soir d'orgie, tu rentres chez toi, très joyeux. Tu dors, et le matin, tombant en léthargie, tu parais mort à tous les yeux. Ta fillette se mire, et ton épouse fausse, bouche ricaneuse et front bas. Songe, on va donc enfin le fourrer dans sa fosse. Évite une loque et de vieux bas. Sur la table de nuit, on met un cierge sale. On te roule dans le linceul. Et tandis que chacun tourne et va dans la salle, tu gis dans un coin, blême et seul. La bonne, ta maîtresse, égrène une prière. D'un air las où l'ennui se peint. L'ouvrier prend mesure et propose une bière, de bons chênes ou de bons sapins. Pendant que ton cousin optera pour le chêne, il criera, ton enfant si cher, que pour gagner 20 sous, il faut que l'on s'enchaîne. Le sapin est déjà trop cher. Bref, on te payera d'un peuplier si tendre, qu'on aura peine à le clouer. Et sur les contrevents, ton fils, sans plus attendre, écrira maison à louer. Et puis, bagage au blond, heurtant rempli muraille, par l'escalier tu descendras. Au regard de la rue égoïste qui raille, ligneusement tu t'étendras. Et les porteurs narquois, sous la nuit en fournaise, calcinant les toits et le sol, marmotteront. Tu vas fermenter à ton aise et charogner dans ton phénol. Le prêtre ayant glapi, mourir, se renaître, peut payer, priera mollement, et ceux qui te verront passer de leurs fenêtres diront « Quel pauvre enterrement !» Le corbillard, avec des lenteurs de cloporte, rampera lourd, grinçant, hideux, comme il peut arriver que le cheval s'emporte et casse ton cercueil en deux. Dans l'église, un ivrogne en sonnant tes glaces sombres réveillera de gros hiboux qui frôleront ta caisse avec leurs ailes d'ombre et viendront se percher au bout. Entre les hommes noirs à figure pointue, un pauvre portera ta croix et plus d'un pensera « Cette scène me tue, je pourrais m'esquiver, je crois. » Et voilà qu'on arrive à ta fosse béante, obscure comme l'avenir. Elle est là, gueule fauve, ironique et géante, attendant l'heure d'en finir. Sur un corps libéral que le prêtre t'accorde, on t'engouffre et tu glisses. Prou! Puis, d'un mouvement brusque, on ramène la corde, et tu t'aplatis dans le trou. On prend le goupillon avec des mains gantées, on t'asperge vite en tremblant, et l'on rabat la terre à pleine pelletée sur ton paletot de bois blanc. Il fossoyeur, pressé d'achever sa besogne, enfonce ta croix comme un coin, et les deux croque-morts ricanant sans vergogne vont boire au cabaret du coin. Or, tout cela se brise à ton sommeil magique, comme le flot contre l'écueil, et ton œil va s'ouvrir pour un réveil tragique dans l'affreuse nuit du cercueil. Alors, étroitement collés contre tes hanches, tes maigres bras ensevelis iront en s'étirant butés contre les planches, sur le grand suaire au long pli, tandis que tes genoux heurteront ton couvercle, avec un frisson de fureur, ton esprit affolé roulera dans un cercle d'épouvantement et d'horreur. Une odeur de bois neuf, d'argile et de vieux linge te harcèlera sans pitié, l'asphyxie au poumon, la névrose au ménage. Tu hurleras, mort à moitié. Tes sourds gémissements resteront sans réponse, plus d'écho sous ton hideux toit, qui, spongieux et mou comme la pierre ponce, laissera l'eau suinter sur toi. Dans l'horrible seconde où ta vie épuisée luttera moins contre la mort, tu croiras voir ta chair déjà décomposée. Tu sentiras le ver qui mord. Contrition tardive et vaine conjecture, tous ces spectres aux dents de fer
lancineront ton âme en doublant tes tortures, qui te feront croire à l'enfer. Tandis que ta famille oublieuse et cynique discutera ton testament, et que, la plume au doigt, un vieux notaire inique épaissira l'embrouillement. Toi, tu seras tout seul enfermé dans ta boîte, pauvre cadavre anticipé, sans haleine, sans voix, sans regard, le corps moite, bouche ouverte et le poing crispé. Enfin, tes membres froids s'allongeront sous terre, dans la morne rigidité, et ton dernier soupir, atroce de mystère, s'enfuira vers l'éternité. Telle est la prophétie effroyable de haine qu'un grand fantôme au nez camard m'a faite